iga päevaga tuleb Eestisse kuni 1000 inimest Ukrainast, kes peamiselt suunduvad Tallinnasse. Nüüd hakkab Politsei- ja Piirivalveamet tegelema sõjapõgenike organiseerimisega Ikla piiripunktis, et neid siis Tallinna koormuse vähendamiseks üle Eesti kohalike omavalitsuste vahel ära jagada. Ajutine kaitse võimaldab viisavabalt Eestis viibida erakorralistel oludel ehk sõjatõttu. Kaitset pakutakse aastaks, kui vaja pikemakski. Lähipäevil loodetakse Ikla piiripunktis avada vastuvõtupunkt. Kõige suurem koormus on langenud Tallinna linnale ja see on ka siis piiril nende vastuvõtupunktide avamise peamine eesmärk. Ehk siis see jaotus toimuks ühtlasemalt, et ühele kohalikule omavalitsusele ei langeks ebamõistlikult suur surve. Praegu on majutuskohtadesse üle Eesti paigutatud 4277 ukrainlast. Kõik ei ole ka hotellikohtadest huvitatud, sest tulid siia tuttavate või sugulaste juurde. Hetkel on läbirääkimised pooleli veel 20 majutusasutusega. 606 kohta on praegu vabad. Seega on liialdus kõneleda, et Eestis saavad majutuskohad otsa. Kindlasti see päev ei ole veel käes lähipäevadel, aga kindlasti samal viisil ei suuda Eesti toimetada ja toetada inimesi kuid ja kuid. Enamikul inimestel on olemas siin lähedased, on neil tööandjad, kes neid siin juba ootavad, tuttavad. Selles mõttes on seda potentsiaali veel raske hinnata, kui palju selliseid inimesi on, kes siia tulevad Ukrainast ja kellel siin on lähedased olemas, aga võib arvata ja eeldada, et suurem osa nendest inimestest on juba siin, kellel siin lähedase leidub. Vabatahtlike on palju ja sestap on ka ukrainlaste siia toomine seni olnud kaootiline. Ka abi koha peal peab olema koordineeritud. See on selline õhine põhine lähenemine, et ma tunnen, et ma tahan aidata ja siis ma sõidan näiteks Poola kohale ja üritan siis leida mingisuguse tegevuse, millega ma aidata saan. Meie sõnum täna ongi see, et Eesti pagulasabi ju tegelikult selles suunas juba toimetab ja neil on professionaalne võimekus seda teha, mis tõttu oleks loogiline ja mõistlik, et seda abi, mida siis nii-öelda Poola piiril osutatakse, tehakse läbi pagulasabi. Kui läheb hästi, saab piirivalveamet Ikla piiripunktis lähipäevil juba Ukrainast tulijaid vastuvõtupunktis teenindama hakata. Täna saabus Tallinnasse ligi 700 Ukraina sõjapõgenikku. Kokku on hetkeseisuga pealinnas registreeritud üle 7000 sõjapõgenikku. Kes on ajutise kaitse ootel, mis tagaks neile täpselt samad õigused, mis on kõikidel teistel linlastel? Tallinna elanikud on hakanud muretsema, et suure pagulaste arvu tõttu võivad kannatama hakata ka nende sotsiaaltoetused. Suurem osa Ukraina sõjapõgenikest jääb siia tõenäoliselt pikemaks ajaks. See on tekitanud tallinlastes muremõtteid enda sotsiaaltoetuste pärast. Linn kinnitab aga, et pealinna abivajajate toetuste suurused ei vähene. Lisa võimalusi, mingisuguseid eriliike sotsiaaltoetusi neil ei tule. Antud juhul me võime rääkida toimetulekutoetusest. See on tegelikult toetus absoluutses vaesuses elavatele inimestele. Tallinnasse jõudnud sõjapõgenikud on hetkel ajutise kaitse ootel. See on osa rahvusvahelisest kaitsest, mis antakse ukrainlastele, kes on Eestisse saabunud alates 24. veebruarist. Ajutine kaitse väljastatakse 9 aastaks ja see annab põgenikele kõik need samad õigused, mis on teistel linlastel. Nii kui need ajutised kaitsed saavad inimestel olema, nii tegelikult hoogustub see, et nad hakkavad otsima, nad pääsevad tööle ja nende olukord tegelikult märkimisväärselt paraneb. Siin on suures osas kõrgharitud, väga motiveeritud inimesed, kes tahavad tööd teha, kes ei taha sotsiaalabi, kes tahavad ise toime tulla. Et nad on ikkagi kõik see sotsiaalselt kindlustamata, et põhimõtteliselt ikkagi nagu kui on aega olnud, et inimestega suhelda, siis nad on kilekotis, seal on seda, mida nad kodus kaasa haarasid. Paanika. Alates sellest aastast suurendas Tallinn ka sissetulekus sõltuvate toetuste fondi ning see annab võimaluse suuremale hulgale toetuseid võimaldada. Abivajajaid on aga väga palju juurde tulnud ning hetkeolukorras ootab linn ka riigi poolt pikemat plaani. Informatsiooni selle kohta, kuidas me millega me saame aidata ja mis suurusel need summad võiksid olla. Toimetuleku toetuse puhul on see riiklik toetus ja me määrame seda täpselt nii palju, kui vajadust on ja riik katab seda vajadust riigi eelarvest. Hetkel pakuvad pagulastele majutust 8 Tallinna hotelli. Eesmärgiks on need inimesed aga teistesse majutusasutustesse saada. Ukraina sõjapõgenikel, kes omavad ajutist kaitset, on võimalus taotleda ka eluaseme toetust.
Saabumus on lindude pesitsusaeg ning nende tahtlik häirimine sel perioodil ei ole lubatud. Nii on ka Nõmme maastikukaitsealal, kuhu on just praegu pesitsuspaika otsimas kanakullipaar. Mürarikas terviseradade ehitus peab nüüd ootama, et linde mitte häirida. Tallinna linn soovib sellel ajal taas avada arutelu kohaliku kogukonnaga, et leida metsaradade arendamiseks paremaid lahendusi. Kanakull on Eesti punases nimestikus arvatud ohualtite liikide hulka ning kuulub teise kaitsekategooriasse. Üldiselt põhjapoolkeral pesitsev lind hakkab meil pesasid rajama märtsi lõpus. Kohale on ta lennanud ka Nõmme sütiste maastikukaitse alale, kus tema kaitsmiseks peatati sealsete terviseradade loomine. Me ootasime tegelikult seda, et sinna kohta, kus me neid ehitame, võib pesitsema tulla kanakull. Ja ta tuligi ja seetõttu panime need tööd pausile. Uuesti tuleme nende juurde tagasi ilmselt augustikuus ja selle ajaga plaanime veel kord korra kohalikega seda projekti arutada ja vajadusel korrigeerida, kuna oli päris palju küsimusi ja ettepanekuid selle kohta, mida seal võiks teistmoodi teha, nii et see kanakull on tulnud meile suureks õnneks. Uute terviseradade rajamine on tekitanud kohalikes ka palju kõneainet. Radade tegemiseks vajalik puuraie ei ole jäänud külastajatel märkamata. Osapooled kinnitasid meile, et vastavad load on olemas. Nõmme linnaosavanema sõnul on projekti loomine kestnud 9 aastat. Planeering on tegelikult juba aastast 2013 on see teema planeering, et see on juba selline päris pika vinnaga asi olnud. Et eks aja jooksul on neid avalikustamisi ja inimestega suhtlemisi erinevate huvigruppide kaasamisi olnud küll ja küll, aga tavas kipub ikka nii olema, et kui see asi nüüd lõpuks siis kohale jõuab, siis järsku tuleb meelde, et tegelikult kunagi oli mingi mõte ka, aga tookord jäi see nii-öelda lahendamata, tegemata, nii et seekord on meil see nüüd võimalus. Kergliiklusteed ja terviserajad ühendavad Mustamäe ja Nõmme linnaosa ning laiendavad nende kasutamise võimalust ka neile, kes muidu sealt läbi ei saaks. Näiteks ratastooli kasutajatele ja rulluisutajatele. Kanakull pole veel sinna kanti oma pesasid rajanud, seega pole tema pesitsemist ka häiritud. Keskkonnaamet hoiab nende heaolul pilku peal. No meil on tegelikult ka väljastatud keskkonnaameti poolt kooskõlastusele, et meil käib pidev töö vastavate spetsialistidega. Tegelikult on valdkonna spetsialistid, kes antud piirkonda pidevalt jälgivad ja seiravad. Midagi pole teha. Meie kõige olulisem on see, et meie ümber oleks loodus kaitstud ja meie töö on seda teha. Esialgne plaan on töödega jätkata augustis ja kanakull saab rahus omale pesad luua. Aasta-aastalt doonorite arv väheneb. Tänase päeva seisuga on noorte vereloovutuste arv kahanenud lausa poole võrra. Doonorveri päästab elusid kriisiolukorras iga päev ja sealjuures peaksime teadma, et verd ei ole võimalik tööstuslikult toota ning vere ainukene allikas on teine inimene. Ida-Tallinna keskhaiglas tehti eelmisel aastal verekomponentide ülekanne 1391 patsiendile. Ühes kuus läheb haiglas ülekandeks ligi 300 doosi verekomponente. Põhiliselt vajavad verd patsiendid, kellel on seedetrakti verejooksud, operatsiooni järgne aneemia või onkoloogilised ja gynekoloogia patsiendid ning sünnitajad. Ägeda verejooksu tingimustes, milleks me loeme siis seda, kui inimene kaotab kiiresti suures koguses verd, mis on vaja kindlasti kohe asendada, siis meil need nii-öelda abipaketid sisaldavad vähemalt 4 doonori verekomponente. Eesti elanikkonna hulgas on doonoreid 2,8%. Rahvusvaheline soovitus on aga, et see näitaja oleks 4% peal. PERHi verekeskuse juhataja veel ellep rahustab, et kõik meie haiglad on verega varustatud ning abivajajad saavad vere kätte. Juurde on doonoreid vaja eelkõige seetõttu, et hoida verevarud värskena ja vähendada olemasolevate doonorite koormust. Et vereloovutusi ei peaks andma nii sageli üks doonor, et me saaksime nii öelda seda koormust hajutada. Ja teine oluline aspekt on, et me saaksime paremini leida sobivat verd patsientidele, et me kõik teame AB0 ja reesus. Gruppi, kui tegelikult teatud juhtudel me peame palju täpsemalt sobitama. Ühe doonori vere ülekandes sõltub keskmiselt 3 elu. Doonorite vanus Eestis muutub aga järjest vanemaks, nagu ka meie elanikkond. Nooremate doonorite hulk on verekeskuses vähenenud pea poole võrra. Tegelikult on see väga oluline meie jaoks, et noori tuleks ikkagi järjest juurde ja nad leiaksid teedoonorlusse. See vere tarbijate hulk jälle kasvab ja loovutajate hulk järjest väheneb. Mida ütleksite inimestele, et soovitate tulla doonoriks? Ma arvan, et iga inimene võiks nõrgemaid aidata. Et see on nagu üks asi ja teine asi, mis on kindlasti tähtis, et see on üks osa tegelikult meie riigi turvalisusest minu meelest.
et kui me aitame nõrgemaid, siis oleme ise ju tugevamad. Doonoriks sobivad terved inimesed, kel kehakaalu üle 50 kilogrammi ning vanust 18-60 eluaastat. Eesti rahvusballetis esietendub sel reedel ballett Õhtused majad. Eriliseks teeb etenduse see, et üle pika aja on lavastaja ameti enda kanda võtnud Tiit Härm. Miks aga etenduse ajal orkester ei mängi, selgub meie järgmises loos. Soov küündida reaalsest ja argisest ajuti labaseski maailmas kõrgemale, püüelda ülima ilu poole on iseloomustanud Härmi läbi elu nii tantsija kui lavastajana. Teisi sõnu Tiit Härm on tagasi. Muidugi kõik põhineb klassikaliselt balletil, aga Tiidu nii-öelda need tunded tema lavastustes on number üks kohal. Midagi ei tehta ilma, et sel oleks põhjus. Ja Tiit Härm toob meieni Õhtused majad sellise traagilise loo tunnetest, hääbumisest ja armastusest. Ballett Õhtused majad on lugu kahest noorest, kes teineteise poole püüeldes loodavad koos ületada Baltisaksa aadli meele ja elulaadi sumbunud inertsi ning elada julgelt ja vabalt. Üks peaosatäitjatest Jevgeni Kriip, kes on kahel järjestikusel aastal Eesti teatri aasta auhinna võitnud nii tantsijana kui koreograafina, on etendusest kahtlemata lumatud. Моя роль, она такая больше достаточно не очень такая, как скажем, хорошего парня я играю, да, там он такой более плейбой, играется с девушками, да, пользуется их любовью и, в общем, такой ловелас, да, но случай, когда он встречает все-таки свою любовь, да, фастрат. Ei ole just tavapärane, et etendus toimub ilma orkestrita. Meie etendus on lindi muusikaga ja te küsite kindlasti miks ja siin ongi nüüd see nii-öelda tõsiasi, et kahjuks meie orkestriauku ei mahu 80 moosekanti. See tegemist on ka maaleri teosega. Just, maaleri teost ei saa mängida pisikese orkestriga ja meil on vaja suuremat ooperi balletimaja, et kõik saaks ära mahtuda. Kel nüüd tekis huvi just esietendust vaatama minna, peab kiirustama, sest kohtade arv on piiratud.